Halo, selamat pagi Kopi Posian. Hari ini saya coba membuat video masa saya mau pergi beli daging babi di sana di Taman Puat. Oke, sekarang saya berada di rumah di area Budusan. Oke, jadi tempat kenapa saya pilih di Taman Puat punya pasar sana paling dekat dengan rumah kami sini di Budusan. Jadi di sana ada jual sayur, daging babi, daging ayam segar, ikan, banyaklah buah-buahan tempatan. Jadi kita coba di sana yang mana tamu nih ataupun pasar di sana nih karena buka setiap hari dari pagi sampai petang. Jadi kawan saya hari ini adalah si Ade, dia akan jadi video man saya untuk hari ini. Oke, so mari kita jalan dari rumah saya pergi Taman Puat di Bukit Padang sana, cari dengan misi mencari daging babi. Hari ini mau makan daging babi. Oke, sekarang kita sudah berada di pasar ataupun tamu Bukit Padang ini, Taman Puat. Macam banyak yang belum buka, mungkin masih tutupan buat Cina lah ya kali, tapi kita coba tengok saja mapi harap-harap ada lah. Yuk kita jalan. Mau yang lembut punya isi? Yang tiga itu Pak. Ada tiga ya? Ya. Apa itu? Lambu. Nah, ada yang tidak tulang Pak. Cek lagi. Kita bisa. Buat dulu lah. Boleh ya. Tulang ada nggak tulang? Tulang tidak ada. Ini mau buat sup. Ini apa ya? Tusuk. Ya no, tulang belakang. Nah. Kalau kita 20 ringgit kan enggak? Nah. Terus kita tulang. Inilah tempat kami cari daging babi.
Oke, daging babi sudah ada. Tinggal memasak, tapi kami mau cari campuran di Ahalia segala semua toh. Tapi kami cari di supermarket. Tuh. Oke, sekarang saya sudah sampai di CKS ini, area Bundusan. So tujuan saya mau sampai datang sini untuk beli itu halia, lada untuk campuran nih daging babi kita. Nanti saya mau masak 2 menu, babi masak kicap sama sup halia babi. Haha, oke, jom tapi beli.